Ngethuba ephendula imibuzo yentatheli umphathiswa obambeleyo kwi-ofisi yobongameli uKhumbudzo Ntshavheni uvakalise ukuba kufuneka zibe khona izicwangciso zokukhawulelana neeholide zepasika ezisemnyango uqinisekisa ukuba alinyuki ngokukhawuleza izinga lolosuleleko ngentsholongwane yecorona. Kodwa uthe abemi beli baya kuva kumongameli Cyril Ramaphosa xa kuye kwakho utshintsho kwimiqathango ukwatyityimbisele umnwe abo bathe gqolo bekhupha iinkcukacha ezingaqinisekiswanga malunga nohlengahlengiso lwemiqathango ye-COVID-19. In terms of speculation of announcements around how we're going to handle the Easter period or the upcoming religious holidays period, we've been clear that there should be a plan in place, and that will be communicated by the President of the Republic when that decision is taken of what are the measures that are going to be implemented during this religious holiday period. And so it should not be a speculation issue, it should be a reality and expectation for everybody. And on the issues of leaks, we agree with you that the leaks are unwarranted. It's a serious level of ill discipline by ourselves as members of cabinet and those who are privy to sit in the NCCC and brief the NCCC, and that will not be tolerated. Ukwavakalise ukuba isebe lezempilo libambisene neNetlex zimachaphethu ziqulunqa uluhlu lwabasebenzi ekufuneka ukuba baqukwe kuluhlu lwabasebenzi bemisebenzi engundoqo nabanoqwalasela xa kugonya abasebenzi bemisebenzi engundoqo abasemngciphekweni wokosuleleka ngenxa yemisebenzi yabo. There's also a decision to include what is called occupational health and safety stream of workers. That are workers who are driving or who are critical in driving the economy, but because of the nature of their work, they then become exposed to the virus, and they are front-facing is people in the hospitality industry, your taxi drivers, my people in the spaza shops and informal businesses, your mine workers, your media people, yourself, you are because you are critical in reporting to the nation, and those others. But we indicated that the Department of Health, together with NEDLEC, they are engaging on finalizing the categorization of those also in the occupational health and safety stream. Ubongoze abemi beli kuba baqhubeke nemiqathango yokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane yecorona nangeli xesha lepasika.